Боотулуттан көтөрдөөх икки көстөөх ыраах баар, чахчы элбэх көтөрдөөх бултаах астаах сир буолар. Этиҥэ сүллэр тыастаах чаҕылҕана иччилээх, дьоно дьоһун сэһэннээх, диэн народнай поэт Василий Сивцев төрөөбүт дойдутун хоһуйар. Олохтоохтор кэпсииллэринэн көтөрдөөх диэн кутуу көмүс куорсуннаах, тардыы көмүс табыталлаах таптаан тоҕуоруһар сирэ эрэ буолбакка, аартыкка ааттара ааттаммат ытык кырдьаҕастар эмэгэттэрэ, көтөрдөр бааллара үһү. Ол сахтан харыстаан көтөрдөөх диэн ааттаабыттар. Бу түбэҕэ хас биирдии кырдьаҕас ураты идэлээх этэ диэн билиҥҥи аҕам саастаахтар ахталлар. Үҥкүүһүт, ырыаһыт, олоҥхоһут, эмчит уутуйан үөскээбит сирэ. Ол туоһута Ойуун Никон үтүөлээх артыыстар Ольга Григорьева, Домна Уйгурова, Дьулстаан Семенов, саха тылын кудай бахсыта Дапсы Михаля, народнай худуоһунньук Николай Амыдаев төрөөбүттэр. Дьэ бу маннык дьонноох сиргэлээх таайыллыбатах таабырыннаах ытык сиргэ айбыт айыылара иччилэрэ дьоллоох-соргулаах уол оҕо ийэ кутун иккилээх харчы саҕа иһэгэйгэ иҥэрэн салгынтан санааланнын диэн салгын кутун самсыы дьалбыйан буортан тутулуктаннын диэн буор кутун холбуу бохсуруйан 1933 сыллаахха ахсынньы 22 күнүгэр Үөһээ Бүлүү Боотулуутун Көтөрдөөх күөлүгэр тоҕус муза тула көтөр саха омук Аполлона Мусагет Василий Сивцев төрөөбүт. Поэт кимтэн кииннээх хантан хааннаах диир эбит буоллахха, Бүлүү эҥээригэр учуутал династиятын төрүттээбит, сэттэ кытта төрөөбүт Сивцевтэртэн биирдэстэрэ Тарас Ксенофонтович Көтөрдөөххө учууталынан үлэлии сылдьан, Түбэ сис ыалын хаамыаннар соҕотох кыыстарын Анастасия Егоровна Каменеваны ойох ылбыт. Хомойуох иһин ханнык да үйэҕэ баар харах бэстээхтэр харахтарын далыгар киирэн эдэр учуутал көһөргө күһэллэр. Хаамыаннар кыыстаах сиэннэрин илдьэ хаалаллар. Эдэр дьон олохторун суола атырдьах салаатыныы арахсар. Поэт буолуохтаах уол оҕо оҕо сааһа төрөөбүт айылҕалыын, итэҕэллиин биир ситимнээх эһэлээх эбэ иитиилэригэр бигэнэр. Хаамыаннар оскуолаҕа чугаһаан Көтөрдөөхтөн көһөн, Боотулуттан биэс биэрэстэлээх Дьаҕыры күөлгэ олохсуйбуттар. Ньир-бааччы олорбут ыал сибикитин элбэх тутуу онно, ампаардара билигин да турара туоһулуур. Улахан өрүс кытылыгар кылыйбатаҕым, үрэх баһыгар куталаах күөлгэ үөскээбитим, дулҕа быыһыгар ынах ыллыгар сүүрэлиирим, ыраах айаҥҥа былыкка да ымсыырбатаҕым, муҥутах кэнэн бэйэм иитиллибит эйгэбин ырылыччы көрдөрөр, диэн поэт бэйэтин майгытын иитиллибит эйгэтигэр Дьаҕары күөлгэ холуур. Бу киһи сүүрбэт көппөт этэннэҕэр. Дьаҕарыга олорор, дьаҕарыттан кэлэр. Онтукайыҥ биэс биэрэстэбитэ тухас. Сүүн сөпкө ылайан кэлэр Ол сарсыарда тымныы баҕайыга кэллэ чэринлэтэ тоҥон хаалар. Чэриниллээ. Ол суумкатыгар уктар буолла. Ону кэлэн икки тыһыга ытыһын холбуу туттан онно хаайаалларан тыынынан үрэн ириэрэр. Өр ириэрэ хатыйда баран онно ыгылыйбатым мин өйдөөн хаалбыппын. Учуутала да ыгылыппат өйдүүр билэр быһыылаах уонна ыаллара буолла. Инньэ гынан мөхпөт тоҕо бу киһини. Аны барыбытытта улахан. Көрсүөтэ бэт кэлин паарта олорор кэлин кэлин кэнники паарта тоҕо эрэ барыларыттан үрдүк да быһыылаах этэ. Чукулайдыын олорор. Ыраах олордоҕуна көрдүн диэн. Бу Баһылай Тарааһабыс саха тылын туһунан суруйбут хоһооно баар эбит. Бу тугар Төрүү дорҕоон диэн кинигэтигэр. Ону ааҕан көрүөххэ эрэ Сахам тыла сайан киирэр дууһабар, саамал кымыстыы көөнньөн тарҕанар саҥарар тылбар күн айыы тыыммар сайдан иһэр санаалаах салгын куппар. Саха буолар үчүгэйин билэбин, сатаан сааһыланар ийэ тылым, сатараан эҥсиллэр дьиппиэн тырым сардаҥалаах дорҕоонун мин истэммин. Саха буолан чуумпуга дуоһуйабын, санаабын көҥүллүк этэрбиттэн саха тылын аар-саарга айхаллыыбын. Сахалыы тыллаах киһибин дэнэн, сааһы баттаһа ханна да буолларбын, сайдам-дьэллэм ыллыырым кэрэтиэн. Василий Сипсов туһунан суоллаах-истээх поэт буоларыгар музата саха маҥнайгы учууталларыттан биирдэстэрэ Алексей Васильевич Дмитриев кыыһа, Гран Григорян туйгуннаахай үөрэнээччитэ, оскуола сааһыттан олоҕун устата таптала, кэргэнэ, поэт тоҕус музатын сирдээҕи күлүктэрэ Надежда Алексеевна Дмитриева буолар. Надежда уонна Василий Сипсептэр тэгил дойду тэҥнээхтэрэ, бэйэлэрин кэмнэригэр Дьокуускай куорат саамай кэрэ пааралара дэтиэхтэрин дэммиттэрэ. Айар үлэтин аартыга айымньылаах үлэтигэр алгыс буолбут Надежда диэн тапталлааҕар анаабыт хоһоонунан арыллыбыта. Көстө түһүү күлбүтүнэн, көрдөөх үтүө сарсыарда, эдэр сааһым тыгар күнэ, тапталлааҕым Надежда. Сүүрэн тиийэн кууһан ылыам, таптыыр бэйэм үөрүүбэр, тохтообокко ырыа ыллыа, дьоллоох сүрэх мин түөспэр. Алыс нарын эн уоскуттан, ахтан күүскэ мин ууруом, арыл хара хараххыттан эрэл уотун мин булуом. Көстө түһүү күлбүтүнэн, көрдөөх үтүө сарсыарда, эдэр сааһым тыгар күнэ, тапталлааҕым Надежда. Кини бу хаҥа тахсан иһэр дьону ону күүскэ өйүүр. Борис Павлов миэхэ биирдэ эмиэ бэлиэтээн этэн турар. Ити туохха бэчээт дьиэтигэр игин ол били Баһылай Тарааһабыһы көрүстэ туох көрсөр буоллаҕа. Ол көрүстэҕинэ булгуччу туох эмит диэн маннык бэлиэ тылы этэн аһарар эбит. Онтукаҥ эдэр киһиэхэ туох даҕаны хуолтата улахан буоллаҕа. Эллэй юбилейыгар бу Эллэй туһунан кэпсэтии тахсыбытыгар онно Хэмэн Тиитэбис Рупап бэйэтин санаатын хаһыакка биллэрэн хуруйан турар хоһоон хоһоон хоһоонноох этэ онтуката туоҕа ким бу Эллэйи үөҕээччи ол бэйэтэ сытыйбыт тэллэй диэннээх этэ да туох эрэ итинник курдук чэ кини тыла диэн туох да дьикти буоллаҕа дии аха онно олан мин туох ыстатыйа суруйдум бу туоҕа Эллэй урукку олоҕун хайдах баарынан кырдьыгынан хуруйбут дьоннор холобур бу ким Эрчимэн буоллун, бу Баһылай Никитич Бырдьахаанап буоллун, эбэтэр бу Баһылай Босяк буоллун, кинилэр хайдах даҕаны бу үөннээх тэллэйдэр буолар кыахтара суох диэн. Онно курдук ис хоһоонноох тоһуруйдум уонна хаһыакка таһааран эбистибит. Ким Дьөгүөр Петрович Ноймуохап хуруйааччы хойууһугар ыҥырда. Тиийдим. Арай тиийбитим Хэмэн Тиитэбиһим онно баар, ким Баһылай Тарааһабыс баар. Хэмэн Тиитэбис ото бэрт били тоҥуйдук туох көрөн ылла. Дьэ Хэмэн Тиитэбис мин ити һэм биир этиллиэхтээҕи эттим, хуруллуохтааҕы отто хуруйдум диэн ото этэ сатаатым. Ону ылан кими Хэмэн Тиитэбис онно били барытын маннык көрөн хайаан туохтаан туран туох диигин туох диигин диди маннык гынна. Онно буоллаҕына мен бу катым буоллаҕына эмиэ тимирэн киирэн бардым бу хайдах хайдах туох бу катым буоллаҕына таһырдьа даҕаны тахсан баран хаалыах курдук ханаалар кииртэлээбиттэр эбитэ буолуо. Ону ол түгэҥҥэ Баһылай Тарааһабыс миэхэ таһанныбыттан таптайда. Онно «Оппуонньа, Оппуонньа, кыһаллыма, кыһаллыма, убайдарыҥ итиннээҕэр буолуоҕу уйбут дьоннор» диэтэ. Бүттэ. Василий Тарасович Сиипсэп кырдьык даҕаны биһиги сахалыы тыллаах дьоҥҥо биир эмиэ кэрэ-бэлиэ биһиги народнай поэппыт буолар. Кини ордук бу кэлин үлэлээбит кинигэтигэр төрүт дорҕоон диэн олус даҕаны кырдьык интэриэһинэй бу саха тылын күүһүнэн сонет курдук былыр-былыргыттан аан дойдуга биллибит жанрга үлэлэспитэ олус кэрэхсэбиллээх уонна мин санаабар биһи поэзиябытын өссө биир үрдүк чыпчаалга көтөхтө. Василий Тарасовичтыын мин өссө студенны сылдьан билсэн турабын. Ол биһи журналистикаҕа специализация диэн киирбитигэр Кыым хаһыакка практикаҕа ыыппыттара. Онно культура отделын сэбиэдиссэйинэн Василий Тарасович үлэлии олорор этэ. Ол онно кини биһини эдэр дьону студеннары көрсөн миэхэ киирэ сылдьыҥ, хантан кэллигит, туох үлэлээх, туох сонуннаах дьоҥҥутуй диэн кылгас да буоллар кэпсэтэн турар. Уонна өрүүтүн көрүстэҕинэ дьэ студеннар кытаатыҥ үлэлээҥ, бу эһиги кыым курдук хаһыакка кэлбиккит уонна манна практикаҕытын бараргыт олус инникит олоххутугар төһүү буолуо диэн эппитин мин өйдүүбүн. Хайы-үйэ уон дугуна биэс сааспар тиийбит киһи олоҕум тиһэх күннэрин курдук саныыбын билиҥҥи кэмэ уонна наһаа үчүгэй кэмҥэ үөрэнэн үлэлээн ааспыппынан үөрэбин киэн туттабын да диэххэ сөп орох түгэннэри Мин бииргэ үөскээбит, бииргэ үөрэммит, суруйбут, айбыт табаарыстарым Николай Босиков, Рафаил Баҕатаайыскай курдук биллэр поэттар үлэлээн ааспыттара. Ол кинилэр биһиэхэ да сабыдыаллара биһигини биһиги суруйуубутугар үлэлиир уххаммытыгар элбэх үтүөнү көҕү көҕүлээһини биэрбит дьоннор хаһан баҕарар киһи киһиттэн үөрэнэр киһи киһини кытта билсэн көрсөн тематын даҕаны өйүн санаатын даҕаны кэҥэтэр оннук кэмнэр эдэр сааска ордук үчүгэйдик өйдөнөллөр. Онтон эдэр поэт күн көҥүл санаатын күөртээбит ким буолуой? Багдарыын Сүлбэ, Егор Сидоров, Афанасий Федоров, Иван Гоголев курдук саха саарыннарын ииппитинэн сылыктаатахха, араас омук учуонайдарын кытта омугумсуйууга буруйданан Архангельскайга ГУЛАГ хаайыытыгар аҕыс сыл сытан кэлбит убайа Андрей Ксенофонтович Сивцев буолар. Эдэр поэты атын планетаттан түспүт курдук соһутан, айар үлэтигэр өй-санаа өттүнэн биллэр сабыдыалы оҥорбута саарбахтаммат.